Кунта йывӑҫ пӳрт пулнӑ, пысӑках пулман ӗнтӗ вӑл. Ҫуралман та ҫакӑнтах ҫуралнӑ, анне хӑех пӗчченех ҫуратнӑ. Анне хӑй ӗмӗрӗнче те вӑл больницӑна пӗрре кайни кайман-и. Йывӑҫ пӳрте кивелнӗччӗ ӗнтӗ, атте вилсессӗн анне шутларӗ вара, тет, ачам, тет, ку ҫурт, тет, хамӑра ишӗлсе анса хамӑра мӗн тӑвиччен хупласа куриччен, тет, а кунта тепӗр пӗчӗккӗ ҫурт туса хутӑмӑр. Вара эпир ҫав пӗчӗккӗ ҫуртрах ӳснӗ вара саккӑрмӗш классенех вӗренсе тухнӑ. Ҫуралса ӳснӗ тӑван кӗтес, ачалӑха тавӑракан сӑваплӑ вырӑн. Мӗнпе аса килет-ха вӑл? Паллах, чи ырӑ туйӑмсене вӑратакан самантсемпе, атте-анне ӑшшипе, куллен вӑй парса тӗреклентернӗ тавралӑх ытамӗпе. Пирӗн касӑ Шӑнкӑртан урамӗ пулнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче кунта 36 килӗччӗ. Пирӗн килӗ хыҫҫӑн тата икӗ килӗ пурччӗ-ха. Кайран пӗтрӗҫ вӗсем. Ҫырми пирӗн Шӑнкӑртан ҫырми пулнӑ. Леренде кӗтӗк вар, пӗр еннелле тип ҫырма, тепри мӗн. Унта ҫӑл тухатчӗ, сив ҫӑл теттӗмӗрччӗ пӗр ӑна. Акӑ пӗр юппинче ҫӑл тухатчӗ. Ванька вар ҫырми пулса. Кӗтӳсем аккунта, вон аккунта мӗн, кӗтӳ карти теттӗмӗр. Кӗтӳсене антараттӑмӑрччӗ, шыв ӗҫтереттӗмӗрччӗ, хӑпартаттӑмӑрччӗ, ҫавӑнта вырттараттӑмӑр вара, тапӑр теттӗмӗрччӗ. Кунта пӗр тапӑр, лере тапӑр пулса. Пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхнӑ. Кӗтӳ кӗтме юрататтӑмччӗ, ӗнене юрататтӑмччӗ. Ирхине Кӗтӗве хӑваласа кӑларса ярас умӗн малтан ҫитереттӗмччӗ, кайран кӗтӗве яраттӑмччӗ. Юр-варпа эпир ӗнтӗ ӳснӗ. Ҫӑкӑр пулнӑ та юр-вар, ҫавӑнпа ӳснӗ. Чӑххисем пулнӑ. Выльӑх ҫимине тӑвас тесе ӗнтӗ ҫырма ҫатрасенче веҫ ҫулнӑ, пуҫтарнӑ, курӑксене ӑҫта выльӑх кӗреймест унта ҫавсене веҫ пуҫтарнӑ. Хирте тырӑ-пулӑ пуҫтарсан хӑмӑлсене те ҫулаттӑмӑрччӗ. Ун чухне Тыррисем кун пекех таса пулман. Ҫумлӑ ӑҫта ҫумлӑ вырӑн пулнӑ, ҫав ҫумсене веҫ ҫулса илеттӗмӗр, типӗтеттӗмӗрччӗ, выльӑхсем валли выльӑхсене ҫитереттӗмӗрччӗ. Сӗлӗ арпи уйрӑмах лайӑхчӗ. Арписене те пуҫтарнӑ. Хирте улмисене пуҫтарса кайсан, кӑштах юлнӑ пулсан, вӗсене те пуҫтарса ҫӳренӗ. Выльӑхсене ҫавӑн пек пӑтратса теттӗмӗрччӗ, ҫитереттӗмӗрччӗ хӗлле. Вӗри шывпа ислетнӗ, кайран ун ҫине ҫӑнӑх янӑ, пӑтратнӑ та ҫавӑн пек вара выльӑхсене ҫитерсе ҫитерсе пурӑннӑ. Пирӗн ялта пилӗк кӗтӳ пулнӑ ҫавӑн пекки пысӑккисем. Халӗ те кӗтӳсем пур-ха, выльӑхӗсем те пур. Ҫавӑн пек чего ял ман шутпа пӗтмес пек туйӑнать, пурнӑҫ малалла тӑсӑлса пырать. Тутарстан Республикине кӗрекен Ҫӗпрел районӗнчи Хулаҫырми ял тӑрӑхӗ Николай Угасловшӑн чи хаклӑ вырӑнсенчен пӗри. Кунта асран тухман ял-йыш ӗмӗр-ӗмӗр такӑрлатнӑ сукмаксем, ҫаруран чупса ӗҫпе касӑлса ӳснӗ вӑхӑта астӑвакан уй-хирсем, ҫырма-ҫатра, мӗн пӗчӗкрен выляса-кулса ҫитӗннӗ тус-тантӑш. Кашни утӑмрах аса илӳ авӑрне путма пулать. Пирӗн несӗлсем, аттесем, аннесем, асаттесем ҫак ҫулпа ҫӳренӗ. Ку енче ӗнтӗ Чӑваш Республики енӗ, унта вӑрмансем в основном ҫав енче. Пирӗн атте вӑрманта ӗҫленӗ. Вӑл мастер пулнӑ ҫунасем тума, урапасем тума, лаша сбруйсене тума вот мастер пулнӑ вӑл ҫавӑнта лесхозра ӗҫленӗ. Кашни ир тӑватра тӑнӑ та кайнӑ ӗҫлеме. Эпир те ача чухне шавах ҫак ҫулпа ҫӳренӗ. Ҫуран, йӗлтӗрпе, лашасемпе ҫав вот ҫавӑн пек ҫӳренӗ ҫак ҫул. Пурнӑҫ ҫулӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫӗршыва ура ҫине тӑратмалли тапхӑр халӑхшӑн ҫӑмӑл пулман. Ҫавах та ҫамрӑклӑхри ӗҫпе туптаннӑ телейлӗ вӑхӑт мал ӗмӗтлӗ каччӑн ҫутӑ малашлӑх ҫулне уҫса пынӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра вӑл кулленхи ӗҫсемсӗр пуҫне ҫывӑхри Чӗмпӗр облаҫне ҫити кӑшман ҫумлама ҫӳренӗ. Вырма вӑхӑтӗнче вара ҫурлапа та касӑлса курнӑ. Сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫемьери ҫиччӗмӗш ача кӗҫӗн ывӑл ун чухнехи йӗркепе тӗп килне юлма пултарнӑ пулин те аслисем хыҫҫӑн хуланаллах туртӑннӑ. Амӑшӗ хирӗҫ пулман. Николай Шупашкарти тин кӑна уҫӑлнӑ строительство техникумне вӗренме кӗнӗ. Ӑна пӗтерсен пӗр вӑхӑт Саранск хулинче стройкӑра ӗҫленӗ. Каярахпа Совет ҫарӗнче хӗсметре тӑнӑ хыҫҫӑн Николай Федорович Шупашкара таврӑннӑ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче инженер-строитель специальноҫне алла илсе икӗ ҫул Арменире стройкӑпа монтаж ӗҫӗнче тӑрӑшнӑ. Парти хастарӗ пулнӑ май 30 ҫултах тӗп инженер, 32-ре ҫурт-йӗр хӑпартакан пӗрлешӳ ертӳҫи пулса тӑнӑ. Служба пусмакӗнче эпӗ чӑнах та ҫамрӑк чухнех питӗ хӑвӑрт ҫӳлелле хӑпарнӑ. Стройкӑра ун чухне эпир пирӗн организаци виҫӗ смена ӗҫленӗ, шӑматкун та ӗҫленӗ, ҫав ӗҫре пулнӑ. Ҫемьере вара виҫӗ ача ҫитӗннӗ. Яланах ӗҫре пулсан та Николай Федорович кашнинех тимлӗх уйӑрма вӑхӑт тупнӑ. Ачасем пӗчӗк кӳчене вӑл вӑхӑтне тупатчӗ, выходнойсенче илсе каятчӗ пире. Палаткӑсемпе катӑмӑрччӗ, Атӑл лежакине катӑмӑрччӗ. Кимӗсемпех. Кимӗсемпех ҫӗр выртма юлаттӑмӑрччӗ, хӳшӗсенче, утӑсем ҫинче ҫывӑраттӑмӑрччӗ. Совет Союзӗ аркансан 1992 ҫулта Николай Угаслов тус пӗрлешӳ йӗркелет. Мускав тӑрӑхӗнче малтанах тӑххӑр, унтан 22 хутлӑ ҫуртсем лартма пуҫлать. 15 ҫул Мускав облаҫне, Мускава ҫӳреме, ӗҫлеме лекрӗ. Ав командировка, командировка, командировка. Килте ӗнтӗ мӗн ҫемье веҫ арӑмсенче, мӑшӑрсенче тытӑнса тӑнӑ. Кашни хӑйӗн ролӗ пур вӗт. Ҫемьере те кашни ролӗ пур. Пӗри ачасене пӑхмалла, килти вучаха тытса пымалла. Тӗрӗс, арҫын ҫемьене тӑрантармалла, сыхламалла тенӗ пек. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсен вӗҫӗнче Николай Угаслов харӑсах Шупашкарта та ӗҫлеме пуҫланӑ. Университетпа, унтан хула ертӳҫисемпе ҫыхӑнса ҫӗнӗ ҫуртсем тума тытӑннӑ. Майпен-майпен ҫулсем иртнӗ май Чӑваш патшалӑх университечӗн ҫӗнӗ корпусӗ ҫумӗнче кӑмпа шӑтнӑ евӗр ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ҫапла майпа Шупашкарта университет микрорайонӗ аталанма пуҫлать. Ҫурт-йӗр хӑпартмашкӑн паха йышши кирпӗчне те Тус-пӗрлешӳ чылайранпах хӑй хута янӑ Кетра заводра кӑларать. Кунта тухса тӑракан продукци халӗ ытти регионсене те саланать. Аталану ҫулӗпе ҫирӗппӗн утакан Николай Угаслов хӑйӗн ҫӑмӑл мар ачалӑхне асра тытса май пур таран тӑван халӑхшӑн усӑллӑ пулма тӑрӑшать. Паллӑ ентешсене сума суса кӑна вӑл тӗрлӗ регионта чылай тивӗҫлӗ палӑк лартнӑ. Тутарстанри Теччӗ районне кӗрекен Кӑнна Кушкинче чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлева, Аксу тӑрӑхӗнче пӗрремӗш чӑваш халӑх поэтне Николай Шелепине, Шупашкарта Игорь Петриков Раҫҫей Геройне тата ытти сумлӑ ентешсене халалласа бюстсем уҫнӑ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ районти Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсене асӑнса лартнӑ палӑксене ҫӗнетнӗ. Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ чух Николай Федорович Ҫӗпрелти асӑну комплексне тӗпрен юсанӑ, пысӑк гранит стелла лартнӑ. Кунтах Владимир Нагорнов скульпторпа пӗрле аннесене халалланӑ палӑк вырнаҫтарнӑ. Ҫывӑхри Геройсен аллейинче СССР авиаци промышленноҫӗн министрӗ пулнӑ Петр Дементьев бюстне лартнӑ. Вӗсем Сергей Павлович Королевпа туслӑ пулнӑ. Пӗр-пӗринпе шавах мӗн канашланӑ, сӗнӳсем панӑ. Космонавтсем вӗҫсе кайнӑ чухне те виҫҫӗмӗш космонавт вӗҫсе кайма питӗ конкурс пысӑк пулнӑ. Вӗсен Сергей Павловичпа лараҫҫӗ те канашлаҫҫӗ. Нумай ҫавӑн пек кандидатсем кама ямалла-ши теҫҫӗ. Петр Васильевич калать, Ярӑрся качана тет. Вӑл пулнӑ Андриан Григорьевич Николаев. Вӑл сӑмах та ҫавӑн пек вырӑнлӑ пулса, вот пӗлетпӗр, Андриан Григорьевич пирӗн икӗ хут космосра пулнӑ. Элара заводне те вӑл сӗннипе Шупашкарта уҫаҫҫӗ, тӑваҫҫӗ, уҫаҫҫӗ. Ҫуралса ӳснӗ Ҫӗпрел тӑрӑхӗнче Николай Угаслов юлташӗсемпе пӗрле тепӗр сӑваплӑ проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Районта пурӑнакансен ҫурри чӑваш пулнине шута илсе Турра ӗненекен халӑха валли тӗлӗнмелле илемлӗ чиркӳ лартма пултарнӑ. Кашни кунах эпир пуҫа ҫӗклемесӗр чупатпӑр, ӗҫсем тума шутлатпӑр. Ӗҫсем ӑнмасан хурланатпӑр, хирӗҫетпӗр. А кунта килсессӗн ҫын веҫ лӑпланать. Чун вӑйӗ вӑл кӗлетке вӑйӗнчен ҫирӗптерех. Кӗлетке вӑйӗ паян пур, ыран ҫук. А чун вӑйӗ вӑл чакмасть, ӳссе пыма пултарать. Вӑл хӑйӗн ӗҫне тӑвать. Тӑван Хулаҫырми ялӗнчи чиркӳ те таҫтан аякран ҫуталса курӑнать. Ял-йышшӑн ҫакӑ ырӑ малашлӑха ӗненме пулӑшакан калама ҫук пысӑк савӑнӑҫ. Ҫӗре ҫити сире пуҫ тайса тавтапуҫ калатпӑр. Хулаҫырми ялӗнче чан ҫапни пӗтӗм яла илемлетсе тӑрать. Халӑх та ҫӳрет. Ҫав тӗрлӗ пысӑк тавтапуҫ сире. Хӑвӑра пысӑк тав килсе ҫӳренӗшӗн эпир пурте Тур айӗнче, Турран аслӑ пулмалла мар, кунта килсе ҫӳремелле. Вӑл чиркӳре эпир хамӑрӑн чунсене вӑйлататпӑр. Апла пулсассӑн чунсем вӑйлӑ пулсан хамӑр та вӑйлӑ пулатпӑр. Хӑвӑра та питӗ пысӑк сывлӑх сунатӑп. Ҫакӑн пек малалла та пӗрле пулмалла пултӑр, лайӑх пурӑнмалла пултӑр. Святой сывлӑш Турра мухтаса юрлатпӑр, эй, чӗрӗлӗх паракан Турӑ Ывӑлӗ, сана кирек хӑҫан та аван сасӑсемпеле мухтаса юрлама тивӗҫлӗ. Ҫавӑнпа сана пӗтӗм тӗнче мухтаса тӑрӑ. Ирхине вӑранса каяп та вот автансен авӑтнипе ҫутӑлсассӑн эпир нумай ҫывӑрса выртма хӑнӑхман. Вара кӗтсе выртап, хӑҫан чан ҫапаҫҫӗ-ши тесе. Чан ҫапсассӑн темле мӗн уҫӑлса кайнӑ пек туйӑнать. Тӳрех чӳречерен пӑхсассӑн чиркӳ курӑнать. Сӑваплӑ ӗҫ ырӑ шухӑшсем ҫуратать, малалла та мухтавлӑ ӗҫсем тума хавхалантарать. Тӑван ялӗнче Николай Угаслов сакӑр ҫухрӑм тӑршшӗ чултан ҫул сарать. Ачасене тивӗҫлӗ шайра пӗлӳ илме пулӑшса вырӑнти шкула ҫӗнетет. Николай Федорович, вот тӗрӗссипе каласан, пирӗншӗн вӑл Турӑ вырӑннех. Спортзал туса пачӗ. У нас столовӑйне ҫӗнетсе пачӗ. Стенӑсене, урайне, маччине пӗтӗмпех ӗнтӗ йӑлтах улӑштарчӗ. Тата ӑна кӑна мар-ха ӗнтӗ оборудование те лартрӗ. Столовӑйне кӑна тӗпре ҫӗнетмешкӗн 3 миллион хучӗ Николай Федорович. Тата пире вӑл музей пур ӗнтӗ пирӗн. Эпир унпа яланах мухтанаттӑмӑрччӗ. Унта кӗрсе пӑхрӗ те вӑл. Николай Федоровича килӗшмерӗ пулас. Ӑна та ҫӗнетсе пачӗ вӑл пире. Йӑлтах ӗнтӗ пире вӑл ҫӗнетсе парать. Ялта ӗнтӗ пӗчӗк машинапа ҫӳреме май ҫукчӗ. Кӗркуннелле, ҫуркуннелле эпир резиновый атӑсемпе чӗркуҫҫи таран ҫӑрса ачасем пирӗн 2 километртан, 3 километртан шкула килетчӗҫ. Ҫулсене пӗтӗмпех йӑлт ҫӗнетсе пачӗ. Мухтавлӑ ентешне кунта яланах ҫӑкӑр-тӑварпа хапӑл тӑваҫҫӗ. Сире Хулаҫырми ҫӗрӗ ҫинче ӳстернӗ тыр-пултан пӗҫернӗ ҫӑкӑра тутанса пӑхма сӗнетпӗр. Пысӑк тав. Малалла та ҫакӑн пек маттур пулӑр. Шкул ачисемпе тӗл пулнӑ чух Николай Угаслов хӑйӗн ачалӑхне аса илет. Ӗлӗкхипе хальхине танлаштарса шӑпӑрлансене ырӑ сӗнӳ-канаш парать. Чи кирли сывлӑх пултӑр тата вӗренмелле. Ун чухне сирӗн пурте пулать. Эсир пиртен маттур пулатӑр, пиртен лайӑхтарах пулатӑр. Ӑна эпир пӗлсе тӑратпӑр. Ну, атте-аннесен каланине итлемелле. Ача чухне атте-анне каланине итлес килмест пӗрре те. Хамӑрла тӑвас килет. Кайран вот ӳссе ҫитсессӗн аса илетӗн те, вӗсем чӑнах та, оказывается, тӗрӗс пулнӑ. Лучше малтанах атте-анне каланине итлемелле. Лайӑх пулать ун чухне. Пирӗн ачасем халь тӑрӑшах вӗренеҫҫӗ. Пурте Николай Федорович пек пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн отличниксем те ҫукчӗ шкулта. Халь ҫулсерен пирӗн ача шучӗ чакса пырать, но вӑл кашни ялтах ҫавӑн пек ӗнтӗ. Пирӗн шкулта кӑна мар. Ҫав вӑхӑтрах отличниксем пирӗн ӳссе пыраҫҫӗ. Ялти ача сачӗ те иртнӗ ҫулсенче палламалла мар улшӑннӑ. Ку каллех Николай Угаслов тивӗҫӗ. Пирӗн ача сачӗн тӑрри веҫ кивелнӗччӗ ӗнтӗ вӑл. Вот ҫавна пирӗн Николай Федорович пулӑшнипе питӗ юхӑннӑ япалана тӗрӗс-тӗкел туса пӑрахрӑмӑр эпир. Вот ҫакӑнта пирӗн песочница ҫукчӗ. Ҫак песочницӑна эпир турӑмӑр. Ҫуллахи верандӑна каллех Николай Федорович тӑрӑшнипе. Ача садӗнче пирӗн кухньӑра мӗн кирлӗ? Плитасем, кӗпе ҫумалли машинӑсем, телевизорсем, савӑт-сапа таранччен веҫ Николай Федорович пулӑшнипе пирӗн тӗпрен веҫ улшӑнчӗҫ. Хулаҫырми ялӗн мухтавлӑ ывӑлӗ ҫак пархатарлӑ ӗҫе ҫемйине те явӑҫтарнӑ. Кунта кашни килсе каймассерен ырӑ ӗҫ туса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Николай Федоровичӑн хӗрӗ те пире 10 ҫул хушши пулӑшса тӑрать. Магнитофонӗ, унтан кӗпе ҫумалли машини, телевизорӗ, посудӑсем. Пирӗн ачасене кашни ҫул Ҫӗнӗ ҫул уявне, ӑсату каҫне йӑтайми кучченеҫпе килеҫҫӗ вӗсен. Вот ҫакӑн пек пултаруллӑ хӗр ҫуратнӑ Ирина Евсеевнӑпа Николай Федорович. Елена Николаевнӑн парнисем пире питӗ пулӑшаҫҫӗ. Мухтав, Турӑ сывлӑх патӑр ҫак ҫемьене. Атте манӑн ане пекех пурнӑҫ тӗревӗ, пире вӑл ҫын турӗ. Пирӗн те ун пек пулас килет, ҫынсене пулӑшас килет. Ырӑ ӗҫ. Ырӑпа таврӑнать, пулӑшакана Турӑ пулӑшать. Паянхи тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн юн тӑкса фашиста тӗп тунӑ паттӑрсен умӗнче те эпир яланах парӑмра. Ҫакна пуҫра тытса Угасловсем хула ҫырминче тепӗр пархатарлӑ пысӑк ӗҫ пурнӑҫа кӗртнӗ. Ялтан вӑрҫа кайнӑ ултҫӗре яхӑн салтак ятне ҫак капмар гранит чулсем ҫине ҫырса вырнаҫтарнӑ. Сӑваплӑ ӗҫшӗн ырӑ ҫынна мӗншӗн-ха тав тумӑн? Ӑна эпир пӗлетпӗр, вӑл где-то 3 миллион ҫурӑ, 4 миллиона яхӑн. Вот ҫак пӗр пайӗ кӑна вӑла туртать 3 тонна ҫурӑ. Ӑна илсе килнӗ Санкт-Петербург хулинчен. Фундаментне те ӑна лартнӑ, тӳсӗмлӗ пултӑр тесе, ӗмӗрлӗхе пултӑр тесе лартнӑ. Варринче тӑракан салтакне те Николай Федорович тутарса килчӗ. Ҫав вӑхӑтрах яла кашни килмессерен Николай Угаслов халӑх нушине ӑнланма тӑрӑшать. Акӑ, ҫуралса ӳснӗ урамри лару-тӑру та юлашки ҫулсенче унӑн кӑмӑлне пусарать. Кунта ҫурт пурччӗ, кунта ҫурчӗ те ҫук. Вӗсем тоже никам та пурӑнмасть. А кунта никам та пурӑнмасть, кунта никам та пурӑнмасть. Ачисем те просто тепӗр ҫук. Кунта тоже ҫавӑн пекех. А кунта ку енче вообще пурте пушӑ. Кунта та пушӑ. Кунта пурӑнаҫҫӗ-ха. Майпен пушанса пыракан урамсем ҫине пӑхса чӗрене ыраттарнипе нимех те тӑваймӑн. Самана юхӑмне парӑнмасӑр Николай Угаслов хӑй умне ҫӗнӗ тӗллевсем лартать. Тумалли вара яланах тупӑнса пырать. Ялӑн аслӑ ҫырми урлӑ каҫса ҫӳремелли ҫак кӗпер те ҫурхи шыв-шур вӑхӑтӗнче юрӑхсӑра тухни кунта пурӑнакансене мӗн ачаран тарӑхтарнӑ. Ӑна кирлӗ пек юсамасан халӑх ҫуркуннесерен каллех шар курма пултарать. Мӗнле те пулсан тусассан ҫуркунне веҫ юхтарса кайнӑ. Машинапа каҫса ҫӳреме те, лашасемпе те, ҫуран та каҫса ҫӳреме те пирӗн май пулман. Вара пӗр миҫе ҫул каялла, пӗр вунӑ ҫул каялла сами шутларӑмӑр, турӑмӑр, и то ҫуркунне и то ҫӗмӗрсе кайрӗ. Ҫуркунне питӗ вӑйлӑ шыванать. Питӗ лайӑх тунччӗ. Сӗмӗрсе кайрӗ. Халӗ вот ҫӗнӗрен кашни ҫул юсаса пыратпӑр, ну тата тепӗр хут таврӑнса ҫӗнӗрен тӑвас пулать тетпӗр ӗнтӗ. Кунтах ял халӑхне сиплӗ шывпа тивӗҫтерекен ӗмӗрхи ҫӑлкуҫ тапса тӑрать. Акӑ Николай Угаслов ун таврашне тирпейлесе хӑтлӑх кӳресси пирки шухӑшлать. Чи кирли пирӗн ҫавӑнта вот ҫӑл тухакан ҫӗре майлаштармалла. Капташ тесе. Ҫавна чавмалла, ҫӑлне веҫ тасатмалла, Хӗрлӗ кирпӗчпе ҫавна хӑпартас пулать. Кайран вара ҫак шывне пӑрӑхне тӑвас пулать. Ҫӑлкуҫ ҫумӗнчех шыва кӗрсе тухмалли пӗчӗк пӳртсем вырнаҫтарма палӑртнӑ. Пӗр енчен кӗмелли хӗрарӑмсем патне, пӗр енчен кӗмелли арҫынсем патне ҫавӑн пек вот лешӗнче унта вот ҫавӑн пек кӗрсе ҫӳремеллине тӑватпӑр. Ырӑ чунлӑ чӑваш халӑх умӗнчи тивӗҫне туйса ҫирӗп шухӑшпа малаллах пархатарлӑ ӗҫсем патне талпӑнать. Николай Угаслов 2013 ҫултан пуҫласа сакӑр ҫул Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ пулчӗ. Ҫак тапхӑр историре тӑван халӑх пуласлӑхӗшӗн тунӑ сумлӑ ӗҫсемпе ҫырӑнса юлчӗ. Пӗрремӗш вице-президент пулса халӗ те конгресс ҫуртне тытса тӑма пулӑшать, ҫавӑн пек штатри ҫынсене тӳлеме те пулӑшать. Пӗтӗм тӑкаксене ҫавӑн пек хӑй ҫине яваплӑх илнӗ вӑл. Ҫынлӑхран та ҫынлӑ ҫын тесе калас килет ман. Мӗншӗн тесен чӑваш халӑхӗшӗн вӑл питӗ нумай ӗҫ турӗ. Юлашки вӑхӑтра та, малтан та ӗҫлесе пынӑ вӑл. Вӑл Чӑваш наци конгресне анчах мар, ытти нумай регионсене, нумай ялсене, поселенисене, обществӑлла организацисене питӗ нумай пулӑшса тӑнӑ, паянхи кун та питӗ нумай пулӑшса пырать. Пӗр сӑмах каласа хӑварасшӑн, Николай Петрович пӗррехинче мана каларӗ. Халӑхпа пӗрле пулмалла, телей халӑхпа пӗрле пулнинче терӗ. Телей вӑл укҫара мар терӗ. Турӑ панӑ ҫын пек туйӑмӗ унӑн, таса туйӑмӗ. Вӑл, паллах, пире те ҫын пек таса туйӑмпа, халӑхпа пӗрле пулса, пӗрле пурӑнма вӗрентет. Чӑваш наци конгресӗн тӗп тӗллевӗ тӑван чӗлхепе культура пуянлӑхӗ урлӑ чӑвашсене тӗнче шайӗнче ҫӗклесси пулса тӑчӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫак сӑваплӑ тивӗҫе пурнӑҫласа пырасси калама ҫук пысӑк яваплӑх. Пӗр-пӗр региона тухса уяв ирттересси те мӗне тӑрать. Уявсем вӗсем пире пуҫтараҫҫӗ, паллаштараҫҫӗ пӗр-пӗринпе, пӗрлештереҫҫӗ. А эпир пӗрлӗхре вӑй тетпӗр. Пӗрлӗх, вӑл питӗ кирлӗ япала. Вӑл сапаланса кайнӑ чӑвашсене вӑл пуҫтарать. Вот ҫав паха. Конгресӑн пӗрремӗш вице-президенчӗ пулнӑ май Николай Угаслов ҫак пархатарлӑ ӗҫре хӑйӗн уссине туйса тӑван халӑх пуласлӑхӗшӗн малалла вӑй хурать. Пӗчӗкренех хам халӑха питӗ юратнӑ. Халӑха юратни вӑл ҫавӑн пек сӳнмен, ватӑлма тытӑнсассӑн тата вӑл вӑйланса пырать. Хӑвӑн чӗлхӳне, хӑвӑн халӑхна ҫавӑн пек сума сӑвасси парӑма тавӑрас пулать. Вӑл чӑвашлӑхшӑн ӗҫ туни. Ырӑ ӗҫсем мӗн чухлӗ нумай тӑватӑр, вӑл ҫав тата малалла ырӑ ӗҫ тума хавхалантарать. Халӑхшӑн ӗҫлени вӑл тата малалла тӗртсе пырать, вӑй парса пырать. Шкулта вӗреннӗ чухнех Петӗр Хусанкайпа алӑ тытса курнӑскер тӑван халӑхпа урӑхла пулма пултараймӗ. Николай Угаслов чылайранпах Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулнӑ май тӑтӑшах ялта пурӑнакансемпе тӗлпулусем ирттерет. Вӗсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене ҫӳллӗ шайра татса парать. Пулӑшӑвне сӑмахпа мар, чӑн-чӑн ӗҫпе кӑтартать. Унӑн ырӑлӑхне асӑнса пӗтерме те ҫук. Вӑл йышра нумай ачаллӑ ҫемьене икӗ хутлӑ ҫурт парнелени, пушарта шар курнӑ ҫынсен хваттерӗсене юсаса пани, тӗрлӗ районта чиркӳсем ҫӗклени, тӑван чӗлхене, культурӑпа искусство аталанӑвне пысӑк тимлӗх уйӑрни тата ытти те. Вӑл шутрах Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивалӗпе тӗрлӗ регионти чӑваш кино эрнисене ирттерме пулӑшни те. Тутарстанри Ҫӗпрелпе Теччӗ районӗсен, Чӑваш Енри Красноармейски тӑрӑхӗн тата Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ ӗҫри ҫитӗнӗвӗсене кура чылай сумлӑ ята тивӗҫнӗ. Николай Федоровича Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орденпа, ҫавӑн пекех Чӑваш Енпе Тутарстан Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ ятсене парса чысланӑ. Раҫҫейӗн ҫурт-йӗр хӑпартас комплексӗн чи лайӑх ертӳҫи тата лидерӗ, ытти чылай хисеплӗ ята тивӗҫнӗ вӑл. Пӗр енчен ҫемье савӑнтарать, тепӗр енчен ӗҫри ҫитӗнӳсем пулсассӑн савӑнтарать. Ачасемпе савӑнатпӑр, мӑнуксемпе, кӗҫӗн мӑнук, правнук тепӗр вӑл та пур, вӗсем савӑнтараҫҫӗ. Эпир вӗт мӗнле хамӑр ҫинчен шутламастпӑр, ачасем ҫинчен шутлатпӑр. Ҫемье вӑл пурнӑҫ тӗнӗлӗ. Ну, эпӗ хама чӑнах та телейлӗ тесе шутлатӑп. Тулли пурнӑҫ, пурте пур. Мӗн май килнӗ таран ҫав ырӑ ӗҫсем тума тӑрӑшап халӑхшӑн. Пулӑшма тӑрӑшать.